Hola amigos y amigas, bienvenidos y bienvenidas a un nuevo video más para mi canal. Soy Joaquildo, estamos aquí en un nuevo tutorial. Y bueno, antes de decirles, es que este tutorial funciona perfectamente. Les va a quitar la mayor parte del ruido de fondo del micrófono, pero también depende de la calidad de su micrófono. Si tienen un micrófono, entre comillas, malo, les va a quitar la mayor parte del ruido, porque el otro ya viene así como por defecto, ¿no?, del micrófono. Como tengo un micrófono yo, entre comillas, bueno, le quita absolutamente todo el ruido, ¿vale? Y bueno, vamos a partir con lo básico, que es darle a esta flechita de abajo, clic izquierdo, y a los altavoces, clic derecho, dispositivos de grabación, ¿vale? Aquí tenemos nuestro micrófono. Yo le he puesto un nombre para identificarlo. Ahí le puedes cambiar el nombre. Aquí no ponemos nada. Si quieres cambiar el nombre, pues ya he dicho, ahí lo tienes. Escuchar. Aquí deshabilitamos esto, creo que viene por defecto. Y ponemos seguir ejecutando cuando se usa esa batería, algo así. Aquí en niveles esto es muy importante. Yo lo tengo a 100 porque mi micrófono me detecta la voz bastante bien. Y lo tengo a 100 pero a 0 decibeles. Ustedes lo pueden tener a 80 o 90, como pueden observar. Ya me baja el audio y subirle los decibeles, ¿vale? Como pueden observar, aumenta un poco el ruido. Yo le voy a bajar los decibeles y le voy a subir a mi micrófono, ¿vale? Aquí ustedes pueden ir variando. No recomiendo tenerlo a 30 porque es muchísimo el ruido, ¿vale? Así que nada, esto es una de las cosas más importantes. Vamos a abrir otra vez, sin querer lo cerré. Mejoras. Esto no lo tengan. Y voy real XP. Tal vez no les salga esto. Y si no lo tienen, pues también les voy a enseñar otro método en este mismo video. Si no les sale, ¿vale? Opciones avanzadas. Permitir que las aplicaciones tomen el control exclusivo de este dispositivo. No lo pongan. Bueno, entonces ponen supresión de ruido y cancelación del eco acústico. Esto si les sale, esto es lo que le quita todo el ruido de fondo, ¿vale? Supresión de ruido y cancelación del eco acústico. Si no les sale, ahora les voy a enseñar cómo les va a salir. Vamos allá. Bueno chicos, ya hemos vuelto. Estamos aquí en nuestro navegador. Yo estoy usando Google Chrome. Y vamos a buscar en el navegador Realtek. Vamos a poner Realtek Download, ¿vale? Aquí les va a abrir la página oficial de Realtek. Ahí los downloads, si abren la página, ponen download. Vamos a poner High Definition Audio Codecs, ¿vale? I accept de above, ¿vale? Y aquí ponemos ¿cómo se? Ponemos el Windows que queremos, así que lo descargamos de el del primero, porque ahí están todos los Windows, 32 bits y todo eso. Yo tengo Windows 10 y me funcionó perfectamente. No lo probé los otros, pero este funciona perfectamente. Yo no lo voy a descargar porque ya lo descargué, así que nada. Bueno, ahora lo que tienen que hacer es simplemente instalarlo. Ustedes saben cómo instalarlo. Le dan clic derecho, ejecutar como administrador. Siguiente y finalizar, ¿vale? Después de eso tienen que reiniciar el PC, ¿vale? Para que les vaya bien el Realtek. Ahora lo vamos a abrir. Bueno, se llama administrador de sonidos Realtek. Salida de altavoz frontal, sí. Bueno, ahora vamos a ir a nuestro micrófono, que es este, ¿vale? Bueno, como pueden ver, aquí está. Supresión de ruidos, cancelación del eco acústico, ¿vale? Yo no recomiendo modo conferencia. A mí me sube el ruido, ¿vale? Así que nada, aquí está el supresión de ruido. Si no les sale, como ya he dicho antes, acá. Si no les sale, pues descargan la aplicación que les dejé en la descripción para que les salga esto, porque esto es lo importante, aparte de los niveles. Esto es lo importante para que les quiten el ruido de fondo. Y bueno, eso nomás, amigos míos. Espero que les haya gustado el tutorial. Si les funcionó, no olviden dejar su like y suscribirte para más videos así. Si te gustaron los tutoriales, pues pídeme un tutorial que quieras saber o algo así. Y bueno, también tengo gameplays, como saben todos. Y bueno, nos vemos. Adiós.